Qanoruumi ilanngutassiatta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Pituffimmi suliariumannittussarsiussinissami nunatta piumasaqaatissatut siunnersuutaat saneqqutiinnarlugit danskit piumasaqaatinik allanik siunnersuuteqarsimapput. Danskillu siunnersuutaat nunatsinnit piffissami sivikitsuinnarmi akuerineqarsimallutik. Suliariumannittussarsiuussinermi nunatta piumasaqaataat saneqqutiinnarlugit danskit allarluinnarnik piumasaqaateqarsimapput. 2013-imi novembarimi ullut 14-it pisumi pingaaruteqarluinnarput. Namminersorlutik Oqartussani nunanut allanut pisortaqarfimmiit suliariumannittussarsiuussinissamut piumasaqaatit Københavnimi nunatta sinniisoqarfianut Malikkut novembarip 15-ianni nassiunneqarput. Novembarip 18-ianni piumasaqaatit allarluinnaat danskit nunanut allanut ministeriaqarfianit Namminersorlutik Oqartussanut Malikkut nassiunneqarput. Ajoraluartumik takutippaa nunatta Danmarkillu akornanni ataqatigiissaarineq ajorluinnarsimasoq. Tamakkualu soorunami oqartoqarsinnaavoq kanngunaannarpoq nunatsinnut. Taamaammallu suliassaqarpugut suli, qulakkeerinnittariaqarpugut siunissami. Danskit piumasaqaataat aamma USA-mit ilalerneqartut Pituffimmi suliariumannittussarsiuussinermi nunanit allaninngaanneersut aamma neqeroorsinnaalernerannik isumaqarpoq. Siunnersuutilli taakku Danmarkip EU-llu sillimaniarnermi soqutigisaat malillugit suliaapput. Taamaammallu danskit nunanut allanut ministeriaqarfianni suleriaaseq aamma uani pinngitsoorani misissoqqinneqartariaqarpoq oqaaseqarfigineqartariaqarlunilu. Novembarip 29-ani nunanut allanut pisortaqarfimmit Københavnimi nunatta sinniisoqarfianut sianertoqarpoq. Danskit piumasaqaataat nunatta akuerai. Kukkuneq, annertuneq nunatsinniippoq ajoraluartumik. Allannguutit taakkua iluamik misissorneqarsimanngillat, politikkikkullu qulakkeeqqaarneqarsimanngilaq ilumut allannguutit taama ittut akuersaarneqassanersut. Danskit nunanut allanut ministeriat Kristian Jensen pisimasoq pillugu oqaaseqarfigimanagu nalunaarpoq. Aleqa Hammond nassuiaa malillugu Naalakkersuisunut siulittaasuattut pisumi nunatsinni politikkikkut akisussaaffimmik tamakkiisumik tigummisuuvoq. Pingaartumik Pituffik pillugu suliap aallartisarnerani suliffeqarfiit arlallit suliariumannittussarsiuussinermi neqeroorsinnaanerannut ilimmasaarisoqarmat qisuariarsimanngilaq. Naalakkersuisullu pineqartunik pingaartitsilluta ingerlallugu. Aleqa Hammond Naalakkersuisunut siulittaasunngunngitsorli suliffeqarfiit arlallit Pituffimmut kiffartuussinissamut isumaqatigiissusiornissamut soqutiginninnerat ilimasaarutigineqartareersimavoq. Greenland Contractorsip kiffartuussinissamut isumaqatigiissutip annaaneqaratarsinnaanissaa pillugu aggustimi 2013-imi saaffiginnissutigaa. Uani nalunaarusiami erseqqivissumik takusinnaavarput taamani Naalakkersuisunut siulittaasuusimasup piumasaqaatit allanngortiterneqarnissaannik ilisimatinneqarsimasoq. Taamaakkaluartorlu politikkikkut suliaq suliarisiumasimanngilara. Ilimasaarisoqareeraluartorli suliassaq politikkikkut Aleqa Hammondip suliassarinnginnerarpaa. Taamatullu atorfilittanut ingerlateqqillugu. Atorfilittaminut tamakkiisumik tunniussimavaa. Tamannalu isumaqarpunga akisussaaffimmik tigusinngitsoornerusoq kukkunerusorlu annertooq. Pituffimmullu suliariumannittussarsiuussinermut atatillugu nunanut allanut pisortaqarfimmi pisortaq Kai Holst Andersen allannguutinut nutaanut akuersisuummat pisumi matumani akisussaanerpaatut inissisimasoq nassuiaammi KNR-ip allagaatinut takunnissinnaanermut qinnuteqarnermi pissarsiarisaani tamanna erserpoq. Suliami akisussaanerpaavoq nunanut allanut pisortaqarfimmi pisortaq Kai Holst Andersen. Kai Holst Andersenip kukkusimanera matumani qitiuvoq. Taassumami suliarimannittussarsiuussinermut tunngatillugu danskinit piumasaqaatigineqartut nutaat akueriinnarsimammagit. Suliaq aallarteqqaammat suliarimannittussarsiuussinermut atatillugu nunatta siunnersuutigisai tunniunneqareersullu ullut pingasuinnaat qaangiuttut nunanut allanut ministeriaqarfiup piumasaqaatitit nutaat tupaallannartullit nunatsinnut utertippai. The base is spread over more than 200 Danskit piumasaqareernerisa kinguneraa Exelis Servicesip suliarimannittussarsiuussinermut atatillugu neqeroorsinnaalernera ammaanneqarmat. Tamannalu nunanut allanut pisortaqarfimmit atorfilittanit arajutserujussuarneqarpoq. Naalluallakkatigut suliat ingerlasimagaluartut danskit allannguutissatut siunnersuutaat Namminersorlutik Oqartussanut tunniunneqartut nunanut allanut pisortaqarfimmit oqaasiinnartigut, tassa oqarasuaatikkut novembarip naanerani akueriinnarneqarsimapput. Tassa 2013-imi novembarip 15-ianiit 27-iata tungaanut atorfillit akunnerminni oqaasiinnartigut ataatsimiittarsimammata allakkatigut uppernarsaatissaqartoqanngitsoq nassuiaammi aamma atuarneqarsinnaavoq. We were allowed into the radar itself. Tassa suliarimannittussarsiuussinermut piumasaqaatit allannguutaa pillugit Kai Holst Andersen naalakkersuisunik ilisimatitsisimanngilaat suliamullu piginnaatinneqarani siuttuunermigut inatsisitigut kukkussuteqarsimasoq nassuiaammi aamma erserpoq. Nassuiaalli annerusumik suli oqaaseqarfigiumaneqanngilaq. Kukkussutsit suut kukkussutigineqarsimassasut aammalu qanoq kukkusoqarsimanera, taamaasillugulu inassutigineqartut aallaavigalugit naalakkersuisuniit nassuiaat tusaatissatut tiguarput. Nunanut allanut pisortaqarfimmi pisortaq Kai Holst Andersen nipangiussimasussaatitaanini pissutigalugu oqaaseqarsinnaannginnerarpoq. Suliarimannittussarsiuussinissamut piumasaqaatit suliarineqarnissaat pillugu naalakkersuisunut siulittaasuusimasoq Aleqa Hammond siulittaasoqarfimmilu pisortaasimasoq Svend Hardenberg SMS-ikkut attaveqatigiittarsimanerat apeqqusernartuusoq nunatsinni Transparency Greenlandimit oqaatigineqarpoq. Suliaq pillugu allatut attaveqaqatigiissimaneq nassuiaammi erserpoq. Så ser det ud som, at departementschefen Siulittaasoqarfimmi pisortaasimasoq nassuiaavoq attaveqaqatigiinneq ilaatigut SMS-ikkut ingerlanneqartartoq naalakkersuisunut siulittaasup iluarinerummagu. Attaveqariaaserlu eqqartuussissuserisumit apeqquserneqarpoq. Er der ikke nogen regler for, hvordan den Namminersorlutik Oqartussani suliunnaarnermi aamma naalakkersuisunut siulittaasuunnaarnermi mataguassarinnginnami attaveqarsimanerit tamaasa piginnarneqarnissaat anguniarlugu. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissutip annaaneqarnerani nunatta ukiumut 200 millionit koruunit annaasassavai. Taamatullu Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissut 2,4 milliardit koruuninik naleqassangatinneqarpoq. Taamaattoq Aleqa Hammond naalakkersuisut siulittaasuujunnaareernermini suliamut tunngassuteqartunik pappialanik angerlarsimaffimminiititaqarsimanera inissaminiissorineqanngilaq. Hvis man har dokumenter liggende derhjemme. Suliamut pingaaruteqartumut tunngasunik pappilianik angerlarsimaffimmiititaqaraanni suliunnaarnermi utertinneqartussaapput. Asuliinnaq angerlarsimaffimmiititaqartussaanngilaq. Mailimuiluunniit nammineq pigisami. Namminersorlutik Oqartussaniit tusagaluarput. Pappialallu taama pingaaruteqartigisut Namminersorlutik Oqartussanut apuunneqarsimannginneri apeqqutinik arlalinnik pilersitsivoq. Skriver bare en eller anden Soorunami suliami inuttat pingaaruteqartumik inissisimasut upperissanerlugit nalunarpoq. Ilumut suliami tunngasut tamaasa tunniutereerpaat. Taamatullu Namminersorlutik Oqartussanit ersarissunik maleruagassaqartariaqarnera ujartorneqarpoq. Nogle stoffer, som enten formand for Naalakkersuisut eller Naalakkersuisut siulittaasuuttut imaluunniit Naalakkersuisut ilaasortatut unikkaanni taava suliamut sunulluunniit tunngassuteqartut pingaaruteqartut angerlarsimaffimmiisinnissaannut tamarmik Namminersorlutik Oqartussanut tunniunneqassannginnamik. Naalakkersuisunut siulittaasuusimasoq Aleqa Hammond nassuiaatip imarisai tusaatissatut tigullugillu oqaaseqarusuani nalunaarpoq. Siulittaasoqarfimmilu pisortaasimasoq Svend Hardenberg nipangiussimasussaatitaanini pissutigalugu oqaaseqarsinnaannginnerarpoq. Pituffimmut suliariumannittussarsiuussineq pillugu nalunaarusiaq illuinnaasiortuusinnaaneraarlugu Inuit Ataqatigiit isornartorsiuinerat Naalakkersuisut siulittaasuannit Kim Kielsenimit illuatungilerneqarpoq. Taama isornartorsiuineq tunngavissaqanngilaq, Kim Kielsen oqarpoq. Eqqartuussissuserisumut suliassanngortitsinermi suliassap nassuiarnera nammineq allassimagaluarlugu eqqartuussissuserisumit akuerineqarsimasoq Kielsenip erseqqissarpaa. Eqqartuussissuserisulli Ole Spegmannip nassuiaasiaani paasissutissat tamakkerlugit saqqummiunneqarsimanissaat Inuit Ataqatigiinniit qularineqarpoq. Innuttaasut peqqissuunissaannut periusissami Inuuneritta 2-mi 2016 nerisat pillugit ukiuattut suliniarfiusussatut toqqarneqarpoq. Nerisavut peqqissuunitsinnut ilorrisimaarnitsinnullu pingaarutilerujussuusut peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen oqarpoq. Taamaasilluni illinnartunik peqqinnartunillu nerisassiooqatigiinnerup nuannissusia sammineqartussanngorpoq. Tassa nunatta pissarititaanik peqqinnartunik soorlu aalisakkanik qanoq nerisassiortoqarsinnaanera ilaatigut sammineqassaaq. Suliniut pillugu nittartakkami peqqik.gl-imi atuarneqarsinnaavoq. Nunatsinniit uranimit avammut tunisisinnaalernissaq qaninnerujussuanngorpoq. Kalaallit Nunaanni Danmarkilu uranimik avammut tunisisinnaalernissaq pillugu isumaqatigiissusiorput. Uranimik maani kuannersuarneersumik avammut tunisassiortoqassappat kia aalajangissavaa? Kalaallit Nunaata imaluunniit Danmarkip? Tamanna pillugu oqallinneq uranimut naaggaarluinnarnerup 2013-imi atorunnaarsinneqarnerata kingorna initusimaqaaq. Maannali oqallisigisariaaruppoq. Namminersorlutik Oqartussat nunanullu allanut ministereqarfik sapaatip akunnera kingulleq isumaqatigiissuteqarput. Aatsitassat Kalaallit Nunaata ataaniipput. Uranimulli tunngasoq nunani tamalaani sillimaniarnermut aamma tunngassuteqarpoq. Avammut tunineqartoq nunanut imaluunniit eqimattanut allanut kukkusunut pissanngilaq. Kalaallit Nunaata Danmarkillu isumaat 2013-imi assigiinngissimaqaat, maannali tassa naapeqatigiipput. Isumaqatigiissuteqarnerlu sioqqullugu sakkortuumik sivisuumillu isumaqatiginninniartoqarsimavoq. Akisussaaffiummi agguataarnissaa imaannaasimanngilaq. Good evening, Cindy Vestergaard. You are senior. Immikkut ilisimasalittut isumaqatiginninniarnerit Cindy Vestergaardip qanimut malinnaaffigivai. Taassumalu uppernarsarpaa isumaqatiginninniarnerit imaannaanngitsuusimasut. Controversial, to say the least. Uranium usually is a very divisive issue. Urani imminut qulequtaavoq akerleriissutaasartoq. Uani Cindy Vestergaardip pingaartumik avatangiisit inuttaasut isumannaatsumiinnissaat aamma atomimik sakkussiat pillugit apeqqut tikkuarpai. Aatsitassanut tunngatillugu Kalaallit Nunaat nammineerluni aalajangiisussaavoq. Kisiannili uranip qaartartuliornissamut atorneqannginnissaanut tunngatillugu taava Danmark aalajangiisussaavoq. It created a very strange legal messy system. Tamassumami inatsilerinikkut aaqqissuussineq tukattoq pilersippaa. Urani nunanut allanut nioqqutigissagaanni taava atortussiap sumiinnera tamatigut nakkutigissallugu pisussaaffiuvoq. Kiisalu tamanna Internationale Atomenergiagenturimut nalunaarusiortassallugu. Tassanilu tassa Danmark inaarutaasumik akisussaasuusalluni. Kisianni Kalaallit Nunaat aamma annertuumik pisussaaffeqarpoq. conflicts. But I think that the mechanisms that will be put into place will be very much, it's a joint effort. Suleriaatsit aallarnerneqartussat ataatsimoorussamik suliniutigineqassasut nalilerpara. Susassaqartut arlaannaalluunniit kisermaassillutik iliuuseqarsinnaanngillat. Killiffik taanna anguniarlugu ukiuni marlunni isumaqatiginniartoqarpoq. Details is the difficult part. Apersuinerit TV2 Newsimit pissarsiarineqarput. Kalaallit Nunaanniit aatsitassanik uranitalimmik piiaasoqalerpat qaartartuliornermut atorneqannginnissaa aamma isumaqatigiissutigineqarpoq. Nunatsinni meeqqanik annersaasarneq inerteqqutaalerpoq. Inatsimmik allannguinissamut siunnersuut Folketingimi ippassaq akuersissutigineqarmat. Inatsisit ullutsinnut tulluarsarneqarnerat qujanarpoq, MIO-mi meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge oqarpoq. Tassalu ilaqutariit pillugit inatsisit assigiinngitsut inaarlugit aamma suliarineqarput. Soorluttaaq meeqqap oqartussaaqataanera inatsimmi akuerineqarpoq. Taamaalilluni assersuutigalugu angajoqqaat katissimasut avinnialerpata meeqqap kissaataa tusaaniarneqartartussanngorpoq. Qaanaap nunaqarfittaani Savissivimmi imigassamik aalakoornartulinnik tuniniaaneq matuneqartussanngorpoq. Matumani nunaqarfimmi innuttaasut 85 procentiisa aalakoornartulinnik imigassaarniartoqarunnaarnissaanik kissaateqarlutik taasisimapput. Tuniniaaqqusiunnaarnerli Naalakkersuisut aalajangiiffigeqqaassavaat. Sammisamullu allamut. Ammeriviuk Great Greenlandip 2011-mili pisortaa Lars Berg januaarip naanerani atorfimminit taamaatittussanngorpoq. Tamanna Lars Bergip siulersuisullu paaseqatigiinnikkut isumaqatigiissutigigaat siulersuisut taama nalunaaruteqarput. Jeg synes, at hvis det er, når vi tager produktionen, den kunne jeg godt tænke mig, at vi Lars Berg ukiut sisamat affarlu matuma siorna novembarip aallaqqaataani 2011 Nunatta Ammeriviani pisortaanertut atorfinitsinneqarpoq. Ukiuni kingullerni Ammeriviup aningaasatigut ingerlanniapiloornerata kingorna Ammeriviup siulersuisui piginnittut, tassa Namminersorlutik Oqartussat peqatigalugit, Ammeriviup ingerlanneqarnera pillugu periusissamik nutaamik suliaqaqqammerput. Tassunga atatillugu Great Greenlandip siulersuisuisa pissusissamisoorsoraat Ammeriviup siunissaa pillugu periusissap naammassineqarneranut atatillugu. Så vi har en god dialog, ikke? Lars Berg pisortaanertut tunuartinneqassasoq. Ammeriviup pisortaanerata tunuartitaanera pillugu Ammeriviup siulersuisui tunuartitaasorlu annertunerusumik oqaaseqarnianertik isumaqatigiissuteqarsimapput. Kopenhagen Furimi tuniniaanermut pisortaasimasoq Ditte Socknes Ammerivimmi pisortaanertut februaarip aallaqqaataaniit atorfinitsinneqassasoq siulersuisuni ilisimatitsissutigineqarpoq. Nunatsinni aamma nunani allani Great Greenlandip puisiamiinik kavaajaliarpassui kusanarluinnartut tusaamasaassutigisai maanna oqaluttuaannanngortussanngorput. Great Greenlandimi siornali sulisunik ikilisaalermat sulisut arlallit soraarsitaapput. Tassa ukiup ataatsip ingerlaneriinnaani sulisut sisamaqarterutaat soraarsinneqarsimapput. 2015 aallartimmat sulisut 40-ugaluarput. Februaarili aallaqqaataaniit sulisut 30-innanngorsimapput. Mersortartummi tallimat januaarip 29-ani naggammik sulisussanngorput. Great Greenlandip mersortarfiata matunneqarnissaanut atatillugu Ammeriviup siulersuisui piginnittullu, tassa Namminersorlutik Oqartussat, ataatsimoorlutik aalajangiuttariaqarsimagaat siulersuisuni siulittaasoq oqarpoq. Ulluni kingullerni Kujataani anorersuaqattaarneratulli Nunatta Ammerivia Great Greenland anorersuarsiulaavissorpoq. Ammeriviup mersortarfiani sulisut tallimat una qaamanaappat soraarsinneqassapput. Effektivisering i vores systue. Ammeriviullu pisortaanera Lars Berg atorfimminit tunuartinneqarpoq. Man må træffe nogle beslutninger, som er Sulisunut nuannerpallaanngitsumik aalajangiisoqartariaqalersimavoq, kisiat Ammerivimmi ingerlatat allat, tassa ammerinerup siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu ingerlaannarnissaa tassani aamma pineqarpoq. Mersortartut tallimat suliffimminiit soraarsitaasussanngornertik tupaallaatigaat. Tassa naammaginngilarput. Eqqumiitigisorujussuarput sooq taamatut periataarnersoq. Kommune Kujallermi politikerit aamma mersortarfimmik matussisoqalernerat tupigusuutigaat. Tassa suliffissaaleqinermi apparsaanermi suliaqarluta ingerlatsileruttornitsinni suliunnaarsitsilernera assut tupaallaatigigatsigit. Ukiunilu kingullerni Great Greenlandip aningaasaqarniarnera ammuinnaq ingerlasimavoq. Isertitat akiliisinnaassuserlu eqqarsaatigalugit soraarsitsinerit avaqqunneqarsinnaasimanngillat. Vi har jo sammen med selvstyret lavet den her. Namminersorlutik Oqartussat peqatigalugit suliffeqarfiup sinneqartoorfiusumik ingerlalernissaa anguniarlugu pilersaarusiortoqarpoq. Suliniutit assigiinngitsut imminnut attuumassuteqarput sinneqartooruteqartalernissaq ukioq mannamiit anguniarneqarpoq. Kommer til at tjene penge igen i virksomheden. Mersortarfiulli matuneqarneratigut sipaarutissat amerlagisassaanngikkaluarput. Det giver en besparelse på 900.000 kroner om året. Sipaarutissat ukiumut 900.000 koruuniupput. 2014-imi ammerivik 2,7 millioner koruuninik amigartooruteqarpoq. Piniartut tunioraanerat Namminersorlutik Oqartussanut kiffartuussinissaminnut isumaqatigiissut aqqutigalugu ukiumut 26,7 millioner koruuninik aningaasalersorneqarpoq. Ejerne kan selvfølgelig ikke blive ved med år på år. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut aqqutigalugu aningaasat tunniunneqartartut saniatigut piginnittut aningaasaliisoqartuaannarsinnaajunnaarsimapput. Taavalu allamut. KANUKOKA-p siulittaasua Palle Jeremiassen ingerlaqqiinnartoq kattuffiup qitiusumik allaffeqarfia septembarip aallartinnerani Nuummiikkunnaartussanngorpoq. Qitiusumik allaffeqarfimmiit, tassa Nuummiit kilometerinik 560-inik ungasissusilimmi immikkut ittumik ataatsimeersuartoqarpoq. Soorlulusooq ersersinneqartoq Nuuk qitiusumik allaffeqarfittut inissisimajunnaalersoq. Kommuneqarfik Sermersuup KANUKOKA-mit ilaasortaajunnaarnerata kingunerisaanik qitiusumik allaffeqarfik Nuummiit allamut nuunneqartussaavoq. Qitiusumik allaffeqarfiup nuunneqarnissaa piffissami sivisuumi oqallisaavoq. Ilaatigut piumasarineqarluni allaffeqarfik pingasunut aggulunneqassasoq. Ilaasali allaffeqarfik nukittuinnassappat ataatsimuuginnarnissaa innersuussutigigaat. Tamannali ippassaq aalajangiivigineqarpoq. Tamatta isumaqatigiippugut, partiit apeqqutaatinnagit, kommuni apeqqutaatinnagit, tamatta nukittuumik ingerlaqqinnissaanut oqariartorpugut. Taanna isumaqarpunga erseqqissarlugulu aamma erseqqissaanerusoq kommunit kattuffiat pisariaqartoq aammalu ingerlaqqittariaqartoq ataatsimoortumik nukittuujullunilu. Siulittaasunngortorli kisimi eqqissiallanngilaq. Ilernera uanga Qaasuitsup Kommunia eqqarsaatigalugu assut iluarisimaarpara. Nuannernerpaasarpoq partiit apeqqutaatinnagu apeqqutit pingaaruteqartut katersuuffiusinnaagaangata. Assigiinngitsorpassuarnik isumaqartarpugut tamatta, kisianni inernera qujanartumik massakkut tamatta isumaqatigiissutigaarput. Tullinnguupporli tassa qitiusumik allaffeqarfiup sumi inissisimanissaata isumaqatiginninniutigineqarnissaa. Marsip aallaqqaataa nallertinnagu KANUKOKA-mi siulersuisuusut aalajangiutissavaat qitiusumik allaffeqarfiup sumi inissisimanissaa. Borgmesterit pingasuusut tamarmik 33 procentimik qitiusumik allaffeqarfiup kommuniminiitinnissaanut periarfissaqarput. Soorunami tamatta kommunerput pingaartillugu aamma anguniagaqarluta sulisaratta taanna qularutigissanngilat. Soorunami uagut aamma isumaqataasorujussuuvugut, uagut kommunitsinniissinnaanera, kisianni assortuugata oqaloqatigiissutigisigut pitsaanerpaamillu aamma kinguneqarnissaa taamaalillugu angusinnaassagatsigu. Tassa massakkut KANUKOKA kommunit pingasuninngaanniit ilaasortaaffigineqarpoq. Oqarsinnaavunga tassa maaniissinnaanissaa kommunitta iluani 33 procentimik chanceqarpoq. Taamaattumik oqallinnerit takutissavaat sumi inissikkutsigu tamanna pitsaanerunersoq. Taanna aaqqissaqqaarparput aamma oqaloqatigiilluta, paaseqatigiilluta. Naggasiutissatsinnullu oqaluttuarisaanermi takornariat aatsaat taama amerlatigisut Hotel Arcticimi siorna unnuisimapput. Nerisassami piinnavillugit takornariat ilaat tikittartut aamma amerliartorput. Ima mamartuliat takornarianit soqutigineqaqaat. Ikuallattoq una nunasunnialaaq. Aalisakkallu akui tamarmik aamma nunatsinneerlutik. Vi har gæster, der vælger vores hotel på grund af vores mad. Tikeraartarpugut nerisassaatigut pissutigalugit uagut akunnittarfitsinnik toqqaasartunik. Din dessert, er det din dessert? Vejen til gæsternes hjerte går igennem maven. Takornarissat ikinngutiminniit maaneereersimasuniit nerisassaatigut tusaamasarpaat. Tikeraat uummataat nerisassat aqqutigalugit angusassaapput. Tusaamasaassutigaarput kalaallit piliaannik, tassa nerisassaataannik qitiutitsinerput inerisaanerpullu. Tassa kalaallit piliaat qanganit allaanerusumik nerisassiaralugit. Uani unnuisut ukioq kingulleq aatsaat taamak amerlatigipput. Tassa 28.000-it missaanniittut unnuigamik. Tassa Ilulissani innuttaasut tallimariaataat sinneqartut Hotel Arcticimi unnuisimapput. Maanilu illoqarfimmi aalisartut suleqatigineqarluarput. Flere gange om ugen kommer fiskere herop til Hotel Arctic. Karsit aalisakkanik ulikkaartut aalisartup sapaatip akunneranut arlaleriarlutik maanga akunnittarfitsinnukaattarpaat. Taamaasilluni aalisakkat igaffitsinnut toqqaannaq tunniunneqartarput. Aalisartut aningaasarsisarput, uagullu aalisakkat nerisassiarilersarlugit. Takornarissat tikittartut suminngaanneerfii siammasikkiartormata nalimmassarneq pingaaruteqarluinnartoq hotelimi pisortaanerup oqaatigaa. Men lige så vel som Qallunaarpassuit feriarnerminni iffia qallersuaq mamarilluinnartarpaat. Taavalu Asiamiut nudelit ullaakkorsiutigissallugit mamaralugit. Tamakku soorunami eqqarsaatigisarpagut. Så, takanna. Alutornavipput. Tamakkuupput takutissinnaasagut, sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.